Ni chini lo nang mentu ni tani kai manu ni lo lapen nang ta chini ni nang phan ning dok umpu ning nang dok pigan nang phan la si pini anta chong ding lang nang phan lapen kai kita nang hong verji nang ko an ma ke helo keda ni la so si nang dum mangji nang ko an ma ne phan nang kai gnu ni la so si nang hamji yer the lo ki nang ina damunit cho bontai sonala ni jibitha ne phan ke nang hino perte nang da chini lo nang abite ni reng ne puke kapre ga jata nang ni nang longpen asap subak akang honon tami ne phan jong sinang nang pi unte